ban itu nang tum hoi kapek lang jining hang apa lo ke dam tang ciklu jon plang ni tum dak National Highway 29 four lane widening kapathe krongli kapathe aso towara putha jesemet pen silveta along le kumasi ahem phuka cheraima lasu ang nam kopia kosi pinianta ladak four lane akam mane krongli akam cheng jedet ma lasu alama putha ni letum Karbengo Thomas Council pan lapen competent authority for land acquisition kala tenzing rompi alang lipanda nilu nang litum pen lamthe kadudo setame pinianda tasol alam thangda kladak nang ethan puson avedelo clarification nilu tum long delo asi puthot nilu tum ladak kan ke mai ke pa asi ke chengsi lapelo nilu tum ka chinia teng lapen record ateng pulotan te sil heta long leke Assam Gazette notification forest atum along lake lake long need additional long need reserve forest to additional tasi halada ke Gazette notification long ki je lake forest along lake usi alang atum la Gazette notification ki pi Assam pen tasi name of reserve amen ke a forest ke la velo addition to long need reserve forest tasi la hello silveta ke lapen labang su along le along ako kala hin pen report pi pen ladak Gazette notification taso bangke ta Gazette of India long ke klang bangke lake serial number 103 silveta and Syria manon cadastral area pusi da Gazette of India long ke ki klang lapen Assam government to market forest along le pusi la tunta Gazette notification ki pilo pulutan te laso along le forest along le pulutan te ko puson si the competent authority for land acquisition kala hinpen laso ke along le am khwawi mate NC area puson si so report ki pilong long tasi laso bang dilitum ki pui bangke la bangke chok chelo asi lahelo lapen la social veta long le asil veta long le idea aso ang nama jo koilari puladak do adu ladak ejeng vet lo koilari palong bangke haku pen karbiara dum ke dorong achukim do pu alang itu patta tado asi hala so patta renewal arekota tengke 2030 an ke latum khazana revenue ki pitang dulu 2030 an ke kitang dulu pulutan te hala solong leke silveta long koilari ajo bangke ang nama juke lake bang pata ke do along le pinah lasi lason son thom dak alam nang ki klang bangke lake ake chok chiang theglo lasi nilitum ki puji jasemet pen silveta long le bangke jitu apota ke do kache odom atum arat ke doan hala so tum bangke la National Highway 29 widening of four lane la four lane krong li adang kapat the along la so along le ki dum an ke land compensation la so abang ke annam ke hala long le apata ke do tumo phansi kala hin penta pinang ko kusi ni le tu udamiti la pen forest along le jong si la dak do pulutan de la Gazette notification na te forest along le apartment ke forest tumsi la ke chilong nam ko forest tumsi long nam ko la penda go chula en Syria pu la tum ke tok det la so jitu kala pe ke tok la si kala pe la puson le ke tok long kali la komat ke tok long le la so ba ke revenue office pe si best kuri ji la ke yetu la guidelines along kala a guidelines sa tenge revenue office pe si la tum so investigate kuri si hata lang si aso hor pu tok loi pulutan te ladak land advisory board ta ilitum karben long do under Karben Autonomous Council the land advisory committee board isido hala so board asolam chini dun de dia mante chini dun seta ke dojoy la kuma asini le tum ki pugan tu bangke ladak a survey umat amundol si la so survey long ke dam aso mundol phan ritarlip si la visit ka guri Gulf of India
Manten National Highway atu pan mislead kakuri NSIDCL tu pan mislead kakuri kapat curai thap lahai atuma amondola bangapan tarlipsi arona tekpen engsai nali kusi nilitu pini nagorik sureksa monsa himpen nilitum pachinilo kala pan pachinilo tenzing rompi alang lipan nilitum pachinilo laso ke top thap amondola pan bangke arona tekpen engsai nampo apen land advisory board atum ta engsai nampo kasi aku kali itu te KBS kondan pensi tang tum KBS si kaso harbu kaning je damo je lake national lake NC dia kaning damo kaso bang dia tum ningil lo kasi ladar bangke aku dia tum pudam thui bangke NC dia butang te lage tatum aning ha lita amen ke thapme tapuson tadu athe packet 6 salong ke NC dia do haladak kalili kalang lang si amen ke thap tapuson anil tum ke theglom madu kasi klar da kalila kita langsung do lasi NC dia pote ladak silbeta ta opini ne ke tap ji ta pusong ka policy tong ke doma government tu la tani tu honte me melo lasi raso ba ke chok chepin lo lasi along le han kutum ha uthot ta pulo pinan po la pen hala tu ahinan yong si forest tu do ke forest pasif pinan po la pen la Gazette of India kaulai laso postu ke in chat nani lasi jong si apor nang tangkok nang lero pulo tangke aron long kami nilitum tang tangkok po jong silada aron ri pen keklem dukok sildi betalong le keklem dukok pulo tangke asi prabjit pen rehabilitation and settlement labang kala bang klem seleksi la su an nama juta la krom clear tuar bangke akam ceng nang kupusi nilitum pini kerengkem nu pen kar benglowarat ta pen kala pata pacinilo asi nilitum kar benglowarat ngaso atuar miselote cuki cudam pirthe holmu horta ta kecipong kecewan misen ni pacipan tuar tanang kilo kasida ati alam kita lahelo nang pike kasi dil tumi kudami ke lahelo lapen bola tu jitu keklem kecokci lasom do protang ke dil tum lamangta dil tum kroy damne lapen ako puthot do thula jitu land compensation widening of four land National Highway 3029 National 29 labang solong rat aparman nang kili jitu atangka nang koko lasu annam lasu National Highway 29 along leki pon an la rat along le tidun an lasu annam nang kili at annam bang atangka long beg along kibi halatu bang kipi panglen chat la puson do kopede de katiku pena joine kipi panglen chat do asi halaka panglen chat joine bega sorban la tumpan ale ki pido la so tangka ale ki pido interest do asi beg la so letri ke draw por al la so interest do hala interest sa posa tame la banke hala ke long nagi tum land compensation ke long nagi rata tum masi pinai kusinil tum pinilata rata no keran ke ahin penil tum pachinil la so interest sa posa ta hala tum silong nampo asi la belo la pen nona nagi letang jitu la land compensation na tangka panang kele la kela pelo package 3G award nang kele ke 29 crores 25 lakhs la pen package 4 36 crores 48 lakhs package 5 47 crores 25 lakhs la pen package 6 abang ke like 100 crores asi kandu kawela pangmu kan lo plotang ke 212 crores 98 lakhs la hello la pen aku jira lahai pele thingpi thengrang pele hemrit la so phan ngi tado asila bangke packet 3 ke like 49 crores 7 lakhs la pen packet 4 ke packet 4 5 6 la kadu kawe pangum at pen 182 crores 26 lakh lo asil jira tabang kadu kawe pangum at 231 crores 96 lakhs asi jira 3G award la pen jira pangum pen ke non Dutang angkele 31st like July 2022 an tangkan angkele ke 444 crores 94 lakhs la bangke packet 3 4 5 6 la anu la bangke angkele tang lasi jele tungi puji bangke tangkan nang letang ele kopi posi resettlement account nananta petang te delo la pen claim te delo lake kala pasini tu gadulo tasi alang li la kar biang lo wala da pan ma thapen lahai prabjin pen la so side deck ona ko pusin tu pun tu asi lahai lo asi ladak mangai tu da ken tu asap chekro neke la boilo
jorlet teron jutani le tum thani lo jorlet teron along le rat apisari do haso apisari lo adak nomor ke 3 lapen sorry adak nomor 37 patam nomor 3 lapen haladak dak council pen toisi kasarvi damni ahok pen kutima kasarvi damu ke damang Albert teron asi Albert teron kasarvi gelong dam ke patam nomor 3 lapen dan nomor 37 ke jirsong terang amen lapen akisar ke suding terang ta suamen situ usia takiklan asi reporta dan revenue office ki pilo setame packet 6 of alongsi kapuri amlokhi block 2 setame alale tum 3G long bangke 3G long ke lason jirsong terang amen kintu anda lada community fishery do mante fishery do lada ke klang ame setapen 37 ada ta ada ame apata kedo nomor 37 ada kami. Pulotante dake mondol tumsi keklen monthap tumsi niltum support jong namji kasi mondol tum laso adalali keklen jongsi niltum ang theklong lok pulotante alang litum haname niltum sarkar pan chunimi pen alang litum hanstame adai anak pola ke arona tekpe mun adai katini kasi kadu kawe kar benglong rar pantalo pachini lo keran ke ahin pen niltum laso putha bangke jongsi lason aporta nang lirok pulutan de itu aron longka damnan kopo tapen hala bangke laso adai bangke kala si adai chena ko tenzing rompi asi lahalo asi lahai alam muka ilitum ral atum ta kini nai kusi ilitum nagurik suruksa mon sahin pen apor pen apor na tum ham nang paklahi asi lahalo anikam karbengo thomas council pen isi order kaulai do circular do notification je la jitu tuar adang apa the krom blia tuar national highway 29 adang apa the la so tuar ba apa the apartment pura non ke dubong atuar pen RVRA upu ladak 50 feet ke latum reservation kusi latum isi notice kapak langdo 2020 karbengo thomas council pen kasi haladak ni tumi puyi bangke labang solong le non tuar ke dubong along le pen apara ahit an ke lada apota ke do tapen along le han kutumasi laso along le anam ke chipi na itu la reservation ku bangke b long le lo b beden na po alang le tum ti review si council la sort ti review si asi lada bang je semel pen karbengo thomas council revenue anjar sayen omor tiso alang le phanan le tum chuni lo je la so aban review kurisi lajitu 50 feet food pocket itu avia ke pondek so bangke review tu si kerana apam kaya teng atuan la bangke ke do teng atum khangsi ahinan ke atum ko sapinako kusi nang atum kan ke bela ta pachini